Oye, vivo ahí en el condominio, aquí en la Torre Cúpula. Son porfiados a más no poder y pese a que infringen el toque de queda, se resisten a volver a sus casas. Pero no me pueden retener. Se infringe cuarentena y toque de queda. Recibimos habitualmente muchos llamados de este sector. Y ahora se llevaba largo rato parece porque ya tenían varias botellas vacías. Claro. Bueno, al menos los últimos vasos no se los pudieron terminar. Todas las noches el equipo de seguridad humana de Macul constata que hay personas que no respetan las medidas sanitarias. Contigo en la Mañana los acompañó en su recorrido. Vamos aquí en este sector, aquí hay una plaza donde vemos algunas personas reunidas. Vamos a acercarnos a ver qué es lo que está pasando. Buenas noches, ¿qué andaba haciendo a esta hora aquí en la calle? Voy a mi casa. Ya, pero ahora va camino a su casa. ¿Y de dónde venía? De una amiga. Personas en evidente estado de ebriedad, como esta mujer que fue sorprendida por funcionarios de la municipalidad de Macul en el Líbano con Las Torres. ¿Usted por casualidad habrá ingerido alcohol en esto? Tomé cerveza antes, sí. ¿Tomó cerveza? Sí. ¿Ya en el departamento de su amiga que sufre de pulmonía? Sí, sí. ¿Ya? ¿No cree que es un poco indolente de su parte? Obviamente, sí. Me equivoqué. Y tras ser regañada como una niña de 10 años, esta mujer se va, pero a los segundos sigue demostrando que realmente nada le importa. Justo ahora, no sé si Fefer puede mostrar la mano derecha, se sacó la mascarilla, justo ahora cuando avanzó un poco más allá, la lleva en la mano derecha. La noche aún es joven y este equipo humano de Macul debe seguir patrullando las calles de la comuna porque el teléfono de emergencias no para de sonar. En varias plazas se encuentran personas, como se dice actualmente, carreteando. Buenas noches, ¿en qué están? Hola, ¿qué tal? Buenas noches, ¿una reunión social acá? ¿Un ratito? Sí. ¿Y no saben que estamos con la cuarentena, que no se puede reunir acá? Sí, lo sé. ¿Pero no le importa o no le ha tomado el peso la situación? Sí le tomo el peso y sí me importa. ¿Sabe que está cometiendo una irresponsabilidad? Enorme, de hecho anda sin mascarilla. Están compartiendo alcohol, yo creo que en los mismos vasos. No, el mismo vaso no. Lo curioso de la actitud de este joven es el que sigue bebiendo alcohol frente a las cámaras y frente a los fiscalizadores. Y pese a que llega un equipo a apagar una fogata, el infractor tampoco muestra intenciones de retirarse. Si nos vamos a morir en mi casa o acá, es lo mismo, amigo. Finalmente, nuestro porfiado amigo se va. Hay muchas comunas, incluyendo esta, donde hay varias personas, ¿cierto?, haciendo fiesta. A un par de cuadras se fiscaliza ahora a un adulto mayor que pasea a su perro y se descubre el drama por el que atraviesa esta persona. Yo necesito ayuda, quise hablar con el asistente social, me dicen no atienden. Claro que siempre puede haber una oportunidad de ayudar en estas fiscalizaciones a alguna persona que por estos días lo está pasando mal, principalmente por el alto desempleo que vivimos. ¿Qué tipo de ayuda es la que usted está necesitando? Estoy sin pega. Hay problemas justamente de alimentación y otras cosas. Primero que nada, lo instamos, digamos, a que pueda retirarse a su hogar y podemos tomar nota de su número de teléfono y nos comunicamos mañana con él sin ningún problema. Avanza la noche y pretextos sobran de parte de los fiscalizados en las calles. Vine a comprar un cigarro, si me entro al tiro. ¿Y su mascarilla? Se me olvidó si estaba adentro. ¿Iba a su casa ahora? Sí, nos vamos para la casa, venimos del trabajo. Ah, venía de la pega. Sí. ¿Y en qué trabaja? Nosotros estábamos haciendo un pololito, pintando. Ah, ya. Andaba con su mascarilla todo. Sí. Pero Sí, sí. acaba de decir otra versión, pues. No venís del trabajo cuando nos entrevistamos nosotros. Nosotros venimos de la pega y pasamos a sacar unas moneditas que nos depositaron. Porque venimos de la pega, ¿ves? No, con su permiso. No. Parece increíble, pero de todos los controles realizados, ninguna persona contaba con salvoconductos. Por esta vez los fiscalizadores los perdonaron porque el real interés es que volvieran a sus casas. Para la próxima, cualquiera de estos infractores podrían ser multados o incluso detenidos. Una clara muestra de que aún hay muchos que no entienden que deben quedarse en casa.